Dinikaya ani vlog start khaini ka ani bwsa ang to makhang rok phunuknani halat liya aswke hal be halang sugang ke ba bwsani makhang phano phunukgwi rwsio bwsani 6 month kamani yagolo bono charnani kharnani bai aswke busy o kubului thangka ani sak sak no sajongnani ani time kwri khe kisa phano hakita mununu hakita mununu hakita munun hakita munun iko odini saringni salangke chini bagui olokini salangka WhatsApp-no bwsa achaimani lamarok berai rwjakya kuchin barani hininai odino first berai rwmase adino no bini earrings yasa kwmai thangka bujaga bo klaika saimaliya adino no puila guri rwmani adino se hairok ni thangka aswk rangchak dam rogo se haike kwmajagui naidi bwswkke hamya kapal keiko warok no se kuni jakhai hinui naithokjagui video rok khai tongtwiro tangkhe bwsano bamoi se berai tongmungkhe bora aswk bini khunju roklai khel khlai tongmani sinai ba sal bo thangui nai berai laijaka adino nokbar watui bo markhe no phaikha kiba tai mansinani ha bising rogo da kwlwgui thangka saisumaliya swkke birmani kha Cepo kung nachijak to kapu ai cepo kung nachijak to ke to biasa kamai thangka na di bini sampai saimiya tini ke kisa lama berai lai ani berai lai kha angke bini bamjak nai bam khai ke lama odeko bono kolom jagoni khulok lai angke upload kalai ka saimiya bini babu bai mang tongkha angke ang mamui rok songkha angke ba ulo nogo phainai ang bam phuru angke kwrwi nugui rirkha bini babu saimiya oh babu oh babu oh mama oh mama macha sakalai oh mama to biasa kan sakalai oh mama watui bo wai rwkha lar tongna phano lama rogo bebang habijong habai thangba kene oh mama nogo angkhe toro tukbai suga bokhoro bokhoro mimbai suga nogo kalai khengkhe mangkhamu oh mama bui pohai to biasa si kamai kai phikya sai maya boke ni noi ni oron biang kama kama mani ni oron ni oh mama taklai ni o March mas ani bagi ekdom saya pura olokhi mas omani yathekse derai thamkwan hariani pura nok bwskango si denta sanani an bokra je khuri ririka chokha giri khatai ang boya homdin kudi jangmang salchapano oste samung tangai mama din kring ke ba ri lamna hanai na yang dang dal bakhak simise ri lamna ni suti jak sibong ke ba soi nok bwskang lama o si chokha jang ka wa chen juta bu kise kujure re juta sitok jak yethe youtube feel jagui nei pura jagan chirkhok marso yethe baki ani ma chirkhok suka bokara jekhe ba khurka baham jekhe ba kala yethe bai khata yethe samani pro kam no musungui tongkha bwsa tongoi je kabre yang tongsuwang bwsa kri khin kabis tongkham suru chokhangnai jengma bo kisa wansugui chokhangna nangman ta lama ro katirui je nok bwskang bono dera khata ang bwsa ta mobile lo bongsuga bono mobile phunu yang do ke jengnai puru kisa nukhato ta koi hairong guna di mobile hamjangmani mama yethe aswke sama barika tabo horole himui je maliya chuan bai toktui amang se kwrwi makap sukang bwsan makhang munasik maliya bwsano khairogo ang sa hai hingke bono sab thika naisinai tabo ang bwsano nasikang yen kamna mujungo sudina ponjo thai maliya bel chai tongoi ko bin babai tukjagui bel jago thokjagui bel thokjagui na bo bel thokjagoni bindai bono daily bel khosai rwphaio nadan yethe baheng thangka hoji thangka jago aro chuan bai toktui amang bwla hingke maliya angke ba chuan bai toktui theoi miya hopung thuka tini hingke to kisa samani komika phano jorui nei himui maya yakheng tongkhuta
Sujura tei meba sajak yang baisi himima dong. Chirai rok bomte heke asok mana asok saime do romri da asok rona nang na bongni satini da kun moto ke basani asok saime ke mama hingke to romri rok asok ri ke asok mangka haipano bisi asok tong maya ta giram kalayo after 6 month bo asok tong mangka haipano boi romoi asok ri ke ta amon bagai ang boyang side kobong rok ruine asok ri tono rikata ke boto pon kalayo kobongo folong ke kalayo asok dini kan bisnao bokorok dum ke kalayo ke bokorok sajak na hanine kobong ri kata ang dini ke ke bono asok ri jeng bisma rok kleiba sajak na se hinine asok rojak yata ke boibe hinjago asok rodi asok ke asok manani hinine ambagi kisa asok rakata tabo agi rogo ke asok rojak kisa pon besan damung bai mani dam bini mosimi se 499 haipeno tikisa kom kamano online na khanke 465 de bwsani ke manuta ke ba sengketa mo fuljena henu besano romang bini banta paimang sengke kunpa no mandu je tabo kubu kaham dabo dam tuk toru se doi paigalang mo mama no kuruk kusubro gana kutu siamun cita soran tu family baru camera hamya ipa romi chati rubo bujesman romi chana pusang seju self service bui bi char jang na mujung jaya bo seng chichi mung chati na pu ju kiro mi chai chong ti bo che gasale mama chale tu sidi juju hunji na ja mo juju hunji ne mani ton jana kiri khane parcel naman bezan tori to khasai mali chikun sanang to khasani kurung karang su kana hiri ko yoro suru ke direct ke tong thogan hani na mani si bhaisani naigena khulogui thepai paisa mani dairi ri paisa angke mono na sna thukse do tam khaine ba rang riba dam kalai loes ekdum kalai ni se manau ko ba iko sitra jar no manau ta je sing na thakna na thangwa sing no dam bo kubang ko ba tam khainai ta bo khanse puso yang to ma zo rang ke ba jodon mani se pui pe ki ko beung besan mani man और के बिनी क्रीम रक हेयर बैंड रक और के बिन थंजांनाय रक और के बिन माने रक नरक हिंके जागा हिंके थंजांनाय नरबो और के बिनी साबान कताल रक ते क्रीम रक पाउडर रक पुसो येनाय ने दे तपन से 12 तंबाय को साका 400 बसक जानि मो नाथुगिया पानो माने तंद्रक ने ना खाता खलाई दामनो मामा no doctor phongan hene thalai mane hano check up khayo ta bokunu to ungya ke doctor phono ya koi baisong ni ang lai thalai ka ta goli rayo bai bo khatang jagi to ka ne call khai horo ke ba inke thangai berai phaile sibane hene ne thalai mani ta je bini hakari pur binana samai malai masibo tabu 6 manange malai mani to pano bagi jan lachi tia tabu joto ben bandagi tong tiru bolachi ya chi nok rok borok phaki simi pula kisa lachi jagi ne mogui tongu moini wak ba mani janai kidi nai thoka ke nai thobai bikumo je rei pora bikumo kaza nai thok chida sei blati ba sa heng jang mona ang to joto no booking ni thangba kya pu happen no mara mano hone ne moina samani rasa jogi tong mama ai pukiri pocho ka sogi per ka sai mana narbo rasa jak tong i tong tu jagi tokar handi mama hama ka pilia tong tu jang mani tong tu jang mani hama ka pilia i muni masa thak dilia ma sam nok tang sor ta bukhe jang moi kusu songni no thalai jak ko bu songna hamjak lai mani moi muwa moi knei porokhe amani bin kukai songta an bukra jangni bin asai songta inke tok tebe mane ri kha moni ro tok buti nang bala ni yete mukrop jamana bo tok buti baise bithima thebala ke tok buti mane ri kha sa sukwa ke adi no mukrop jaman dino ka saka samani noganan baisoro manchu wa boron pon khalai ngai sangmani kemro phono koroi thibong na ba magnang na maya hanine heno rang kisa roi nei paina bai khata borok ngi to magnang na di hanai tongo
사람 사는데 식물을 예쁘게 먹는데 해요. kwmai sebenarnya sebenarnya olah Ketema samoi nuro phale kata boki ko moi phat ke awang mai songoi se bakate rok songoi nai ke mangso moi hingke moi kusundon ki kon hadi bin ka kana kafe kita mung tong ka mama Asia dan kakanda kafe kita manis kayo kakanda kafe kita manis kayo ma ayo Kumini dugana thangine kumi be malai phaimani ke kumui egg roll cha dihine nai khalai ra kata angka to mosa sai mi ana anoke mosa sara ke ro e gadona ko mosa ri kata Bisramganj first day mela nainani hinai thangmani naya hani dongmando second third dogo nayan hani dongmani ke mamani thangjang nai kaisa marani yago kasar jak bong dukani manai nai tise ma thangsu ungya ka sal dongsani rok haino kisa nai phayana second third day rogo hondong manta mama hanke thangken bin moi be bamjaki kuri lemeni haino boi bamjak jongbo nilarke Nengsa be bamjak joko sira nilar nang tamna na sha ikombo ke marin besla cute khachi jak salabo kahma nilarke tongoi tongo an besa bukhachi wo haibana an besa hanke bari pani kisa gundi type si ulo torkano bo komle tonglak ma hno Barang sang thangjang nai ketan Entah kalai kisa Bisa sampai ya. Yang barang masa nanya itu Mama Ba kiri chore hiwa sino musung wente bo Hadi Wana zak suka bo kan harga Ada? Mana? Bisramganj melani kon pan pai men na han yang okunin payo Omong kan ki bai ni busa jalana rona hane berani paja bolo prograna hane pai mani omong ke han busan banta pai mani okunin pai manu no barbati pai khari jima paju kon pan pai mi ya ke tai hingke ke bin moi song pai mani mangsi ko omong ke jalpari bin moi chikon pai mani mungke mare pai kalang thangmani Omongke mare songi dukani namani Omo se 400 taka thangka hangke ba mama ke rosa jang mani mela nong mani hapena wati le manjakli ya jang bo lamo de phakya wati phakya ta gar bisingo ba ta cha di bo motok jamani bota bo khai ri rok te war soka Agin se boko mani re nai jaten ke ta ka bo motok jagai nai te se war siu rosa jak bai mani bo no bamjagai tongo ka bo ka bia ni nai bamba chuka pore melandin na Melani dina bazai songrok mare bini babu ring khangke an basa tam ka oi hen nai nai do Oh, ya no. Ya budi. Oh, ada. Iko nasi di mata mazos sap sini bai sabari kisa kolom mani asik ke kolom ka bel jus khalai toni rir phakian basai thanda khalai tini ke basana khichdi khalai charagna wase panchari na je ko jagawo gajor bai jinga thakte raina kha omo odek sirunai wase kumasai me ke dal kisa marum kisa rene songoi sinai ja wase panchari je khotinin pula jane bono khichdi blog waran pasin tata